Kaunist keskhommikut, täna on stuudios taas tagasi valitud Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, palju õnne. Ja aseesimees Lauri Laats, kes ühtlasi on ka Riigikogu Keskerakonna fraktsiooni esimees. Ja kongress läks hästi, Mihhail, sa said peaaegu kõik hääled, 3 jäi puudu, mis juhtus? 8 jäi puudu või? No see oli ikkagi väga hea tulemus. Ma arvan, et Keskerakonnal oli hea tulemus, arvestades, mida me pidime kogema viimase 2 aasta jooksul. Ma arvan, see koht, kuhu me täna jõudsime, on tegelikult suur saavutus. Ja samas poliitikas ju lõppeesmärki ei ole, ainult vaheetapid, ehk siis vaheetapp ja järgmine eesmärk on Riigikogu valimised. Lauri, mitu kohta järgmises Riigikogus sul on? Ja Keskerakonnal? Keskerakonnal. No sul, sina juhid praegu Keskerakonda Riigikogu. Ei, no kui võtta see vaheetapis, siis just nimelt 27. aasta Riigikogu valimised ongi vaheetapp kogu see valimisprotsesside nii-öelda lõikes ja poliitikas. Ma arvan, ja ma küsisin ka Kassilt, et kui palju meil siis ikkagi selline tulemus võiks olla, et mis selline tulemus võiks olla. Ma arvan, et see tulemus võiks olla kuskil 24-25 kohta. Sul on ikka väga... Lauri, ma igaks juhuks tuletan meelde, et lund jätkuvalt ei ole, vaatamata sellele, et Kass lubas. Ja Kass lubas sööb ilma asjata. Aga nagu Mihhail ja mina ja küllap ka sina me spordis teame, et eesmärgid peavad olema alati sellised, et kus teoreetiliselt on võimalik üle hüpata, aga see on väga-väga raske. Ma arvan, et see on selline eesmärk. Just, see on väga raske, aga tööd tuleb olümpiakuld. Jah. Ja siis, kui Erki Noolele pandi kuld kaela, siis teeti taga intervjuu ja küsiti, et Erki, et kuidas siis tunne on? Toomas Uba vist küsis, kes oli siis juba päris haige. Ja siis ta ütles, et kas oli üldse mõtet selle nimel nii pingutada? Ei, täpselt, ta ütles, tühi tunne on, et kas see oligi see, mille pärast võib-olla oli see tühi tunne, et mis siis edasi vaata. Ja täpselt see oligi. Ja pärast seda tuli ainult istumine Riigikogus, mis oli suhteliselt igav, ma arvan. Nii, aga kuna meil on täna saade, millega võtame kokku aasta, siis me otsustasime valida ühe sellise teemavaldkonna Eestist ja teise teemavaldkonna maailmast, mis meid on kõige rohkem mõjutanud. Ja loomulikult me ei saa jätta rääkimata erinevatest sõdadest kogu maailmas. Me enne saadet ajurünnaku käigus sõnastasime selle nii, et see on üks igavese sõja aasta. See kestab igal pool ja ära ei lõppe. Mihhail, mis me nüüd siis peame uude aastasse kaasa võtma, mis kogemuse, mis mõtte, kuidas me sellest närvilisest ja ebameeldivast olukorrast välja tuleme? No ajaloos me teame, et kõige pikem sõda oli 100-aastane sõda Prantsusmaa ja Inglismaa vahel. Aga seda me teame praegu. Siis terve sajandi jooksul inimesed ei ole mõelnud selle peale, et see sõda ju kestab nii kaua. Et olid need samad vaheetapid, oli rahuaeg, oli sõjaaeg ja 4 põlvkonda. Ehk siis lõpliku hinnangu saavad anda ainult tulevased põlvkonnad, mida see meie praegune periood nagu tähendab. Ma arvan, et sõda Ukrainas pani meid jälle mõtlema, mis on sõja tähendus. Aga samas me peame tunnistama, et sõda maailmas ei ole kunagi lõppenud. Eriti nendel kontinentidel, millega meil ei ole igapäevast kokkupuudet. Ja seega meile tundub, et sõda kestab ainult viimased 4 aastat, ehk siis see sõda, mis toimub Ukrainas. Tegelikult sõda kestab kogu aeg, eriti Aafrikas. Ja Aafrika inimesed tihti kurdavad, et seal inimesed
kaotavad elu igapäevaselt. Ja maailma tähenduses, eriti eurooplastele, tegelikult see ei tähenda midagi. Aga kui Euroopas on sõda plahvatanud, siis eurooplastel tundub, et kõik peavad suunama tähelepanu ja kaastunnet. Et see on võib-olla natuke selline laiem üldfilosoofilisem küsimus, aga minu arvates väga oluline, et kui palju me tegelikult tajume tragöödiat ja valu, mida tekitab sõda siis, kui see on kuskil kaugemal. Loomulikult me tajume seda, kui see on nii lähedal ja kui puudutab meid, aga tegelikult sõda on mitte ainult osa inimeste ajaloost, vaid see on igapäevane reaalsus. Sõda on igapäevane reaalsus. Lauri, mis me nüüd arvame sellest praegusest rahuprotsessist? Sellest on väga palju juttu olnud viimase nädala jooksul ja on jäetud mulje, et ollakse juba väga-väga lähedal, räägitakse, et 90% on kokku lepitud. Kuidas Toompealt see asi paistab? Tead, vaata, ühes küljest, mis on nagu kokku lepitud ja mis pilti tegelikult me näeme igapäevaselt meedias on ja mida ka teatud komisjonid räägivad, siis ega tegelikult ei ole midagi kokku lepitud ennem, kui on kokku lepitud lõplikult ja allkirjad all. Ja ka see tegelikult, et kui allkiri pannakse alla või allkirjad, siis ega see ka lõppkokkuvõttes ei pruugi tagada selle siis rahu või vaherahu on ju. Et küsimus on, kas on olemas tahtmine ja kas on olemas nii-öelda selline momentum, kus tegelikult nii-öelda tähed on lubavad sellised kokkuleppeid sõlmida ja nad peavad ja ka edaspidi nad hakkavad pidama. Ja vaadates neid signaale, siis on raske arvata, et praeguse protsessi nii-öelda tagajärjel see siin lähiajal see rahu sünnib. Ja kui sa vaatad ka seda Euroopa üldist praegu ka hoiakut ja tegevust selles suunas, mis puudutab Vene rahade siis konfiskeerimist, mis on praegu Belgias, siis see on ju paralleelne veel tegevus kogu selle rahulepingu nii-öelda sõlmimise juures, et selgelt on ju suund võetud selleks, et need rahad saaks konfiskeerida ja eraldada siis Ukrainale, aga seal on ka hästi palju juriidilisi nüansse ja nõutakse ju liikmesriikidelt garantiisi ja nii edasi. Et kui sa vaatad, et tegelikult 2 paralleelset tegevust nagu toimub ja see nagu väga palju tegelikult ei anna märku sellest, et see tegevus, mis puudutab selle vaherahu sõlmimis praegu, et see kannab nagu vilja. Aga sul on nagu õigus, et tõesti, et maailm on pidevalt konfliktis, sõjad käivad. Ma arvan, meie soov mõtlemine, et väga paljud ma olen kuulnud, et me oleme 21. sajandis ja meil on ikkagi siiamaani 21. sajandil sõjad on ju. Ja ma arvan, et mikski pärast ka eelmistel sajanditel tehti sellist kokkuvõtted, aga vaata see eelmine sajandil me käis sõda, et ja kõik on loodavad, see uus sajand, mis käib või mis tuleb, on parem. Ja see on inimloomus, see on normaalne. Aga reaalsus on ikkagi see, mida me igapäevaselt näeme ka see aasta. On see siis Lähis-Ida, on ta siis nüüd Tai ja Kambodža vaheline konflikt, on ta siis vahepeal Pakistani ja India piirikonflikt. Et need konflikte tegelikult on ju päris palju, mis igapäevaselt korraks tõusevad ja siis jälle langevad ja niimoodi see kahjuks on. Ma olen nagu Lauriga nõus, et tegelikult me peame tunnistama, et kõik see, mis on seotud Ukrainaga, on väga mitmekiheline. Et käivadki erinevad protsessid. Ja ma arvan, et tegelikult Euroopa praegu enda initsiatiividega püüab kuidagi laiendada enda mõju. Sest on olemas väga selge arusaam, et peamised protsessid käivad kuskil nagu eraldi. Ehk siis lepitakse omavahel kokku, aga Euroopa roll on minimaalne, sest sellega tegeleb eelkõige Ameerika ja tegeleb otse Ukraina ja Venemaaga. Ja Euroopa tunneb, et
kaotab enda mõju ja rolli ja siis püüab enda initsiatiividega seda taastada. Noh, kui palju sellest kasu on, ma arvan, täna juba tuleb tunnistada, et see mõju on suht marginaalne. Sest mingi hetk me pidime tunnistama, et meil ei ole piisavalt jõudu, ehk siis raha, relva, inimesi, et olla päriselt Ukrainale garantiiks, seda enam, et tegelikult Euroopas ei ole ka ühtsust. Ja kui see arusaam muutus selgemaks ja Ameerika seisukohad ja positsioonid muutusid reljeefsemateks, siis tegelikult oli juba selge, et kes otsustab ja kuidas otsustab. Et otsustab Ameerika ja see, mida nad kasutavad, on lihtsalt jõud. Kas teile meelde ei tundu, et Euroopa põhiprobleem ei ole isegi mitte see, et Ameerika on talle selja pööranud justkui ja sellest on palju olnud juttu, vaid Euroopas ongi nõrgad juhid ja sellest räägitakse ka väga palju ja siin ei olegi üks konkreetne inimene, Ursula von der Leyen või Macron või mõni teine oluline juht, vaid on selline sündroom, et see ideoloogilised ideed on nii heitlikud, nii sellised, kuidas öelda, välismõjudest niivõrd palju konjunkturistlikult muutunud, et ei olegi võimalik sellist ühtset tugevat poliitikat teha ja lihtne näide on loomulikult tuumajaamade sulgemine Saksamaal, mis lihtsalt ma kujutan ette, et Angela Merkel luges ajalehte, mis Jaapanis toimub ja siis otsustas, et paneb kõik tuumajaamad kinni, aga tegelikult üldse ei mõelnud, et mida see kaasa toob, eks ole. Sükst analüüsi nagu ei olnud. Ja ma ütleks, et Euroopas on tegelikult 500 miljonit inimest, on meeletult suur territoorium, mis on väga hästi asustatud, 2,7 miljonit ruutkilomeetrit põhiosa. Kuidas on võimalik, et Euroopa on nii nõrk, vaatamata sellele, et eeldused on erakordsed? Kas me saame öelda, et demokraatia teeb nii-öelda nõrgaks meid? No Ameerikas on ka demokraatia. Aga kas ikka on? Kas Euroopas ikka on? Vaata, mina küsiks, Lauri, kas Euroopas on demokraatia. Mulle tundub, et ei ole. Et see on nagu kannatada saanud juba olulisel määral vähemalt. Ega kokkuvõttes... Põhja-Korea on ka ju demokraatlik riik. Nad ise arvavad niimoodi, aga meie mitte, eks ole. Aga see on... Vaata, kui Euroopa Liit on ju selle majandusliit, on ju. Ja seal on 27 riiki, oli 28, üks lahkus. Ja tegelikult iga riik ikkagi ju hoolitseb selle eest, et peaks ka nii olema tegelikult, et tema inimestel ja selle just riigi inimestel oleks hea ja igaüks ikkagi nii-öelda tõmbab tekki enda peale. Ja selleks, et selle konsensuse leida väga paljudes küsimustes, lähebki aega ja see teebki Euroopa nõrgaks, sellest on ju pidevalt nagu räägitud. Ja kui sa nagu teiselt poolt vaatad, tõesti, et sellist liidrit ei ole Euroopal, on nii-öelda suurriigid, kes püüavadki selle liidri rolli võtta ja ka seal käib kindlasti üks võitlus. Ja mis kõige sama näide, mis sa tõid tuumajaamadega, ja siis on see ideoloogiline pool, mis on kõvasti sisse tulnud, mis on siis nii-öelda ka keskkonna aspektist lähtuvalt ja uus põlvkond on peale tulnud. Ja see nii-öelda roheideoloogia iseenesest on samuti nõrgaks teinud Euroopa. Ja eks selle roheideoloogiaga on täpselt niimoodi, et mingi hetk on nagu trendis, nagu ta siin vahepeal oli, nüüd me näeme, et hakkab langema. Need, kes jõuavad tegelikult aru saada, et see põhi on kunagi tuleb igal juhul ära ja kes ennem jõuab sinna nii-öelda positiivses mõttes selle ideoloogia põhja, et saada kiire nagu tõusu majanduses, need on jällegi võiduvees. Mis puudutab Eestit, siis mina ei näe, et nad saaks sellest aru, et kogu see roheideoloogia langeb ja nad ikkagi jätkavad sellega. Ja eks me siin lähiajal näeme, kuidas teised Euroopa riigid käituvad, aga mul on küll selline tunne, et see riik vähemalt, kes taipab ennem ära, et mis õige suund on, see on kindlasti ka saab sellise
suurema sellise kiki, majanduskiki või boost'i selleks, et nii-öelda oma inimeste toimetulekut parandada? No ma arvan, üheks probleemiks muidugi on ka see, et me tihti unustame, kuidas maailmakaart näeb välja. Et meile tegelikult tundub, et Euroopa riigid on tsivilisatsiooni keskel. Aga see maailm on ikkagi palju suurem. Et noh, just kui me kujutame endale ette, kuidas kaart näeb välja, siis tegelikult seal on ka see vastus. See muidugi ei tähenda, et väike riik ei suuda omada mõju ja potentsiaali. Aga no selleks on vaja täita väga palju erinevaid tingimusi. Ja ma arvan, et üheks probleemiks on ka see, et me mingi hetk otsustasime, et me olemegi tipus ja meil ongi kõik hästi. Ja me saame ka teisi nagu õpetada. Aga maailm areneb nii kiiresti ja täna me näeme, et kui 30 aastat tagasi Euroopa Liit, Ameerika, Hiina olid samal tasemel, siis täna Euroopa on maas. Tehnoloogiad, majandus, noh, need samad IT ja täna isegi mitte IT, vaid eelkõige tehisintellekti tehnoloogiad. Me oleme Euroopa tervikuna 10 aastat nagu maas. Et 10 aastat IT tehisintellekti tehnoloogiates, see tähendab, me oleme igavesti maas. Ja sellist arusaama ei ole tekkinud ja ma olen sellega ka nõus ja see on võib-olla laiem ajalooline, üldfilosoofiline küsimus, mis on isiku roll ajaloos ja täna, noh, mis siin ikka tuleb tunnistada, mina ei näe Euroopas inimest, liidri, kellel oleks ajalooline roll. Ja võib-olla see on tingitud ka sellega, et tegelikult just sellepärast, et me kardame autoritaarsust, siis noh, süsteem ei lase võib-olla nendele isikutele kuskile jõuda. Aga see omakorda viib meid nii kaugele, et siis me pidurdame ka arengud. Kui me nagu kardame ühiskonnas inimesi, kes mõtlevad teistmoodi, kes võib-olla on aktiivsemad, siis kui me näeme, et see võib olla autoritaarsuse oht, siis tegelikult see autoritaarsus tekib nagu teisest küljest. Ja noh, tuleme tagasi jälle Rein Veidemanni case'i juurde. Et noh, inimesel on arvamus, see ei lähe kokku isegi mitte mainstreamiga, vaid konjunktuuriga ja nagu see konjunktuur teeb kõik selleks, et arvamust ei oleks kuulda. Aga kui arvamust ei ole kuulda, sellepärast, et see ei sobi, see ongi ju seesama teekond autoritaarsuse suunas. Ehk siis ma arvan, et tegelikult ongi nii, et vale arusaam nagu demokraatiast viibki ühiskonda esiteks selles suunas, et pidurdub areng ja teiseks, et seesama autoritarismi kui mitte totalitarismi oht nagu suureneb. Ja see on see arenguetapp, kus praegu Euroopa tegelikult on olemaski ja me näeme ka erinevates Euroopa riikides, kuidas kasvab ka autoritarismi oht. Või juba see on jõudnud kohale? Nõus ja Veidemanni koha pealt võiks veel öelda, kuna me oleme saates sellest rääkinud, ühe detaili, et temale pandi kõige rohkem süüks seda, et ta ei vabandanud. Ja nüüd noh, president veel nüüd vabandas, ma ei oska nüüd öelda, et kas sellega on nüüd siis valitsus rahul, et nüüd on meil avanenud debatt, aga arme sinna võib-olla nagu sisse, see oli repliik lihtsalt, aga... Jah, ma tahan jätkata sealt, kus sa nagu ütlesid,
et USA on pööranud Euroopale selja, on ju, et meie suur liitlane ja vend, on ju. Et aga vaata, ma arvan, et võib-olla selle nagu nii-öelda, mitte võib-olla, aga ma arvan, et see ongi nii, et Euroopa oligi liiga mugav ja ta teadiski, et ta ongi seljatagune ja see, mis kõik puudutab julgeolekut, siis tegelikult USA oligi Euroopa julgeoleku garant. Ja ta on siiamaanigi. Ja ma arvan, et selles valguses, et kindlasti me olimegi laisemad oma julgeolekusüsteemi nagu ülesehitusel, mis iseenesest on ju negatiivne pool, ehk siis kui millegiga hea karjud ära, see muutuski laisemaks, on ju. Ja vaata, see Euroopa muutuski nagu ka selles küsimus laisaks. Ja veel lisaks sellele, kui sa vaatad kogu seda Euroopa Liitu, siis tegelikult Euroopa Liit on majandusliit, mis peaks nagu nii-öelda andma nagu lisandväärtust kõikidele nagu riikidele, kes selles liidus osaleb, on ju. Ja nii-öelda piiriülene vaba kaubaliikumine, on ju, tollide ühtlustamine, ja nii edasi, on ju, vaba kaubavahetus, inimressursi see nii-öelda vaba liikumine. Aga ka see ei andnud ju nii suurt nagu sellist lisandväärtust ja me oleme nagu ka järjepidevalt olles, ehitades kogu seda süsteemi, on ju. Me oleme ikkagi kogu aeg nagu jäänud alla nii Hiinale kui USA-le, kes meist on päris kõvasti juba ette ära läinud, on ju. Mis ju tähendab omakorda, et me läbi selle Euroopa Liidu me oleme ehitanud sellise bürokraatia masina, mis ei annagi meile ju nii-öelda korralikult või võimalusi nagu areneda sellis viisil, nagu teeb seda USA Hiina. Ma toon sulle lihtsalt ühe näite. Kui USA-s mingisugust osariiki tahab keegi tulla investeerima, ehitama mingisugust tehast, büroohoonet, mis iganes, siis ta läheb osariigi nii-öelda juhtide juurde, ütleb, et näed, ma investeerin teie osariiki nii palju miljonid või miljardid, aga ma tahan saada maksuerisust. Ja see tuleb. Euroopas saada maksuerisust, ükskõik mis riigis, see on kohutavalt keeruline. Ma tõlgin ära, mis sa ütlesid, et Euroopa on tegelikult täna kaotaja vaimse mentaliteediga kontinent ja patsifistliku mentaliteediga. Ja mis see tähendab? Mõtleme nüüd korraks tagasi teise maailmasõja peale. Kes selle sõja võitsid? Kas võitjatest on ükski täna Euroopa Liidu liige? Ei ole. Sõja võitsid USA, Inglismaa ja Venemaa. Ja tänasel hetkel kogu Euroopa süda on Saksamaa, see on pikka aega niimoodi olnud, aga kui te olete vaadanud Saksamaa kaarti, näiteks ütleme seal 1914, siis sellel ajal Poolat üldse ei eksisteerinud, sest Poolat 1795 kuni 1918 üldse ei eksisteerinud. Kuidas on võimalik üldse sellises koosluses, kus kõik tunnevad ennast kaotajatena, Prantsusmaa oli teises maailmasõjas erakordselt nõrk, lasi endale kõik teha, mis vähegi võimalik oli, halba, et võib-olla need juured on tegelikult selles ajaloos üldse. No ma tegelikult niimoodi ei arva. Kas sa loodad, et asi on parem? Ei, ma arvan, et see juur ei ole päris selles kohas. Vaata, tegelikult pärast teist maailmasõda Euroopas oli päris korralik areng. Eriti Saksamaal. Mitukümmend aastat. Poolel Saksamaal. Ja mingi hetk oli see ka tänu Euroopa Liidule. Nii kaua, kui Euroopa Liidus olid tugevamad riigid ja ei olnud vaja kehtestada toetussüsteemi, siis see areng oli tegelikult päris suur ja kiire. Laiemas plaanis, ja sellest me täna ei jõua rääkida, ma olen nõus sellega, et see on ka mentaalne probleem. Et erinevad ideoloogiad, ma ei hakka isegi nimetama selleks, et mitte tekitada jällegi aluseid kultuuri sõja alguseks, aga erinevad just konfliktid kultuuris, ideoloogias on viinud Euroopat nii kaugele, et arenguks puudub vajalik mentaalne mootor.
Ja ma arvan, et ideoloogia, mida väga tihti Euroopas surutakse peale ja see väärtusruum, mida surutakse peale, see ei ole arutelu koht, nagu me näeme, et see jällegi ka Veidemanni case seda näitas, et see ei ole ühiskonnas arutelu koht, on olemas ideoloogia, mida lihtsalt surutakse peale, kultuuriruum, mida surutakse peale ja see ongi õige. Ja ma arvan, et see on üheks probleemiks, globaalseks probleemiks, mis on ka piduriks ja nagu mentaalseks, ma ei taha öelda katastroofiks, aga kindlasti see on sügav kriis. Nii, aga siit läheme siis Eesti sündmuste juurde ja Mihhail, sa oled korduvalt rõhutanud oma kõnedes seda, et eelmisel aastal oli Eesti sündimus viimase 100 aasta kõige kehvem, alla 10 000. Mehed, öelge, mis edasi saab. Ja kuidas me saame aidata? Ja kuidas me saame aidata? Kas see telefoni paneme kaugele? Telefoninumbri. No, esiteks me peame tunnistama, et meil on demograafiline kriis viimased 30 aastat. Et viimati koefitsient 2,1 oligi veel nõukogude ajal. Või päris taasiseseisvumise alguses. Ja. Ehk siis see ei ole uus olukord. Uus on see, et meil on viimased 3 aastat järsk kukkumine. Ja kui me räägime sellest, et demograafiline kriis on igal pool Euroopas ja see vastab tõele, siis mina väidan, et viimased 3 aastat see järsk kukkumine on tingitud valitsuse otsustega ja käitumisega. On see majanduskriis, on see sõnumite kriis, ehk siis selline üldine ebakindlus. Me oleme sellest pikalt rääkinud, aga me ei pea täna detaliseerima. See on see, kus me oleme. Ehk siis mina olen kindel selles, et selle viimase 3 aasta kriisi eest vastab just valitsus ja poliitikud. Kui me räägime laiemas plaanis, siin on terve rida aspekte. Sealhulgas ka see, mis puudutab traditsioone, kultuuri, selliste tsivilisatsiooni arengut, sotsiaalmeediat, uusi ootusi, seda mugavustsooni, kus me praegu kõik oleme ja sellest ei taha välja tulla. Et siin on väga palju erinevaid aspekte, aga see järsk kukkumine, see on poliitikute poolt korraldatud kriis. See on minu arvamus. Nüüd nagu laiemas plaanis, et kui me seda ei lahenda, siis kõik muud kriisid ei oma tähtsust tegelikult. Ja see ei ole ainult pikema perspektiivi küsimus, see on tegelikult operatiivne kriis, sest teadaolevalt, kui ja see on matemaatika, kui demograafiline kriis süveneb, mingi hetk tekib see olukord, et kui me kukume veel, siis tagasiteed peaaegu ei ole. See on demograafia, see on statistika. Ja laiemas plaanis, ma arvan, meie üldine probleem seisneb selles ja demograafia kriisi ei ole võimalik teistmoodi lahendada. Et kui ei ole valijatsetel, valitsusel, poliitikutel, riigijuhtidel pikema visiooni, ehk siis nagu aru saama, kuidas riik areneb järgmised 30 aastat, siis demograafia kriisi ei ole võimalik nagu lahendada. Ja meie probleem täna seisneb sellest, et meil puudub pikem visioon, meil puudub kompetentsus, analüüsivõimekus ja meil puuduvad suuremad narratiivid. Need on suuremad ühiskonna probleemid. Et mitte ainult pikem ei puudu, Mihhail, et selles mõttes siia midagi raske lisada, aga puudub ka lühema aja nii-öelda analüüs, et rääkimata pikemast. Ja me näeme seda ju igapäevaselt ka Riigikogus, et kui me Keskerakonna poolt pidevalt küsime, et miks te ei ole toonud meil seda teemat Riigikokku, miks te ei ole seadnud prioriteediks meie demograafilise kriisi lahendamise ja sealt lähtuvalt siis üles ehitada kogu muu poliitika,
siis sealt nüüd paistab see suhtumine, et hoitakse 10 küünega oma toolis kinni ja ülejäänud nagu üldse nagu ei ole nagu nende mure. Mul on tegelikult teile täiesti tõsine ettepanek, et kui nüüd Keskerakond saab taas valitsusse, siis me peaksime hakkama toetama ööklubisid. Sest ma käisin Tartus ühel jõulupeol, mis toimus endises Atlantis ööklubis, see on ammu kinni. Ja siis ma tegin väikese sellise arutelu, et miks enam inimesed ööklubides ei käi. No mina ei käi, aga jäi selline mulje, et nad üldse ei käi. Ja et ööklubidel läheb väga halvasti, aga ööklubidel on üks otsene seos, et seal inimesed leiavad endale kaaslasi. Ja Eestis otse tee, sa tahtsid ja seal on võimalik leida endale kaaslasi, seal ei peagi võib-olla haridust kohe nagu välja näitama, sest Eesti naistel on see väidetavalt meedia järgi probleem, et nad on liiga targad ja Eesti meestel on see probleem, et nad on liiga rumalad, nad ei ole kõrgharitud, sobivaid kaaslasi ei leia. Aga võib-olla, kui näiteks oleks ikka valitsuse toetusmeede ööklubide avamiseks, et siis võib-olla asi hakkaks vaikselt paremaks minema. Tead, mis veelgi tõhusam meede on? Paneme Eesti riigis interneti kinni, siis ei ole meil ka nii-öelda valitsuse kusjuures ma olen nõus, et see tuleks ära keelata üldse, tähendab isegi mitte kinni panna, et see tuleks täiesti ära keelata. Tegelikult Lauril on ju õigus, et see on osa nagu sellest suurest probleemist, et noored inimesed tõepoolest ei oska ja enam ei soovi ka suhelda. Et kui selleks on olemas sotsiaalmeedia, siis see on päris probleem. Et milleks kohtuda, milleks kedagi otsida, milleks käia ööklubides, kui kõik see elu toimub sotsiaalmeedias. Et ja see on tsivilisatsiooni jaoks probleem. Kõik see, mis toimub internetis. Ma ei taha olla mingi tagurlane, aga see on reaalsus. Ja teine probleem on see, et noored inimesed ja üldse inimesed, me oleme muutunud liiga, me soovime, et see meie keskkond oleks liiga mugav. Me ei soovi endale raskusi, me ei soovi endale ebamugavusi, me soovime tegeleda ainult enda eluga, ja sellest tekib see suurem kultuuriline probleem, mis mõjutab demograafiat. Aga nüüd on teil võimalus meie headele kuulajatele, vaatajatele soovida häid jõule ja headut aastat. Mihhail, sa alustad? Ma soovin kõigile, et igas peres oleks Lauri kass. Aga mitte, et ta nii palju ei sööks. Aga ta ei sööks, vaata, ta ei sööks. Ja tal oleks palju mõtteid. Ja kui ta midagi ennustab, siis ta ei valetaks ka. Aga muidu oleks Lauri kass. Aga tegelikult ma arvan, et oleks tore, et igal perel oleks rohkem võimalusi ja põhjusi olla koos, isegi kui kassi ei ole. Ja, et mina soovin ka, et kui vähegi võimalik, et võtaksite aega, veedaksite seda aega oma perega, lähedastega, sõpradega ja loodame, et ka minu kassi ennustus peab paika ja ka jõulude ajal sajab natukene lund. Mina soovin omalt poolt rahu ja rahulikku aastavahetust. Vaadake kindlasti ETV jõuluteenistust Jõelähtme kirikust. Ma usun, et see tuleb väga vahva ja teie kõigiga kohtume taas 7. jaanuaril, siis on kindlasti vahepeal juhtunud väga palju toredaid asju, mida me saame arutada. Ja täna olid stuudios Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart ja Keskerakonna aseesimees, värskelt valitud Riigikogu fraktsiooni esimees Lauri Laats. Kaunist keskhommikut soovime siis taas jälle 7. jaanuaril.